Tere hommikust, aga kuivõrd see saade ei ole otse, siis on see ajamäärus selline, nagu ta on, et tere hommikust on mõelnud teile eelkõige, mitte nii kuulajatele, et need kuulavad, millal juhtub, aga siis oleme taas siis eetris tähenduse teejuhtidega, järjekorras on saate number on 159, 157 on need praegu YouTube'is väljas. Üks on veel varus ja nagu ikka on siis suur rõõm tervitada kahte saatekülalist. Mõlemad on meil stuudios esimest korda. Tere tulemast, Kaido Kama. Tere. Tere tulemast, Kristjan Soobel. Olete mõlemad esimest korda. Kaido on küll tähenduse teejuhtides üles astunud, aga lehes, et tema lugu... Mis see loo pealkiri oli, mäletad sa? Äkki peaks piiri pidama. Äkki peaks piiri pidama. Ah, see oligi piiride lehes, jah, et... Et see on siiamaani meie kõige loetum lugu ja nüüd on siis Kaidoga raadiostuudios, et veel kord suur tänu, et te leidsite aega, et olen väga tänulik selle eest. Ja. Aga öelge alustuseks enda kohta paar sõna ja siis ma juhatan siis seisu või selle saate teema. Oi, see on kõige raskem küsimus. Noh, midagi pidad paari lausega. Ma jään alati hätta sellega, kui lehetoimetajad nõuavad sinna artikli autori juurde seda tiitlit. Mis me sulle panime tookord? Mäletad sa või? Ei mäleta. Ma olen igat pidi proovinud sellest küsimusest mööda vingerdada. Ma olen kirjutanud sinna küll ekspoliitikust võrukene ja võrukesest ekspoliitike muid niukseid asju. Aga ma olen elus tegelenud nii paljud erinevate asjadega ja mingit kindlat elukutset ei ole, nii et ma praegu rohkem ei ütle. Kaido Kama on võrokane, loen ma siit selle pildi alt, sest see saade oli lõuna meie sellest kagunurgast, nii et see sobis sinna hästi. Aga Kristjan, ole hea, ütle saa enda kohta paar sõna. Jah, minu... Elu ja karjäär on olnud üsna lineaarne, sest ma pärast ülikooli asusin tööle Tartu ülikooli botaanika osakonda ja töötan seal tänini. Ja ametinimetus on mul evolutsioonilise ökoloogia professor. Ja muidugi enne seda pidasin ma kõiki neid alamaid ametid, mis on ette nähtud akadeemilises karjääris. Aga jah, ühe töökoha peal sitsinud ja üle 30 aastaga ökoloogia üldkursust lugenud. Esimese kursuse tudengitele ja see sunnib inimeste õpikuid lugema, mida tavaliselt teadlased ei viitsi teha. Ja seda, et ma arvan, et ma olen mõnevara panoraamsem vaade ökoloogia ainest kui mõnel kolleegil, aga see on lihtsalt olude sunnil, kuna ma pean lapseohtu tudengitele ökoloogia kõige põhilisemaid tõdesid õpetada. Ja siis seata kursus on üli oluline, eks see paneb üldse loodan, mingi kaardi vaike, millest üldse jutt käib. Ja eelkõige nagu meie auline professor Juri Lotman on kunagi öelnud, on haridus defineeritav tegelikult kui võime lugeda keerulisi tekste. Ja see on hariduse piisav definitsioon, ütles Juri Lotman. Vähemalt mina olen kuulnud seda sõnades ütlema, ei tea, kas ta seda ka kirjutanud on kuhugi. Ja nii see minudust ongi ja see alg teadusõppe, see ongi peamiselt keeleõppe. Näest sa pead saama selgeks need terminid ja taustad, millega, mida ajust võtta selleks, et keerulist teksti lugeda. Nii, aga ma juhatan siis sisse saate teema. Kaamerat meil tänasin ei ole, pole seda kuhugi näidata, aga meid on käesoleval jõhul siis kokku toonud üks raamat ja selleks on siis Kristjani kirjutatud ökoloogia võhikutele. Tunnistan ausalt, et päris kaaneni ma teda läbi lugeda ei jõudnud, aga nii palju, kui ma taga tutvusin, tekis mulle ära tundmine või paraleel oma esimese kaante vahel jõudnud trükkisega, mis oli 2015 majanduslik inimene ja poliitiline loom, kus ma võtsin ka niimoodi ajatelje ja hakkasin siis seda mööda minema. Aeg ja tähtsamad teemad siis majandusõpetuses või. Ja mina alustasin siis 6. sajandi künniselt Kreekas Soloni reformidega ja jõudsin siis läbi Rooma ja siis keskaja ja Elisabeti Inglismaa välja euro süsteemi kriisini.
siin on muidugi mastaap hoopis teine, et me ja mulle väga meeldis see, et Kristjan alustab sealt, kus seda sorti türkisid peab ilmselt alustama, et suurest punktist null, ehk siis suurest paugust, mis ta siis on 14 miljardit aastat tagasi ja sellis, kui, ja mulle meeldib mõtelda niimoodi, et kui suur pauk on 1. jaanuari keskööl, siis Soloni reformid leiavad aset kusagil mõned kümned sekundid enne järgmist aastavahetust. Ja, et see annab mingis mõttes sellise tausta, et ma vaatan siin, et tegin siin mingid arvutusi. Ja et kiviaja algus, mis on 3,5 miljonit aastat tagasi, see oleks siis kolverand 10 sellel skaalal. Ja homo sapiens, kui me võtame, et see on 300 000 aastat tagasi, aga seal ei ole ka statistikameti tunnistusi, on seal keeruline võtta selle kohta. Ja... Selles skaalas on veel mõned hämmastavad asjad. Kristjani raamatuga mulle jõudis nii kui väga selgelt pärale see, et no sa ütlesid praegu see 13-14 miljardit suurest paugust, päikesesüsteem, päike ja maa oli kuskil suurusjärgus 4,5 miljardit ja juba kas 4 miljardit või natukene vähem aega tagasi tekkis elu. Nii et see aeg, kui alles siin nii-öelda see mingisugune munakujuline taevakeha tekkis, siis see ikkagi üli lühikese aja jooksul, mingisuguse poole miljardi aasta jooksul hakkasid mingid ainuraksed kuskil oma asju ajama. Ja siis ma saan, et teine, üks väga oluline teetähis on seal veel see kambriumi plahvatuseks, mis on see 550 miljonit umbes. Jah, sinna kanti, jah. See on ulkrakse elu plahvatuslik areng, plahvatuslik evolutsioon muidugi, hästi palju ulkrakseid liike tekkis väga lühikese ajaga. Sest ennem seda oli maailm ikka üsna igav sinivetikad peamiselt ja keegi need alguses sõieti süüagi ei osanud. Aga ega see ta väga hästi, minu mõelest, evolutsionistid ja geoloogid kõiga nad seletada ei oska, milles selline tohutu kiire plahvatus toimus. Oleks siis, et elu tekkind, eks ole, kohe läheb lahti meeletu võidujooks, eks ole, aga ei. Enem tuli mõned miljardid aastat oodata vagurelt. Üle elada jääpalliperioode seal mõnekümned miljonid aastat. No teised ei oleks seda muidugi suutnud ka peale sinivetikate ja mõnede muude bakterite, ma arvan. No mulle tuleb kohe meelde viimane saade või üks saade, kus me selles skaalal rääkisime, oli see, kus oli number 19, kus oli Kristjani vend saates. Martin Soobel koos Urmas Kõljalaga ja saate nimi oli Seeneriigi isesest deklaratsioon, et seened tõenäoliselt on selles, et lihtsalt kuivõrd siin tekis kohe sild sellega, et hakkame sealt seente koha pealt kangutama, vaatame, kuhu see meid välja viib. Et ma saan aru, et seentel on võime võtta kivi ja teha sellest midagi sellest noortepärasemat. Jah, no seened on, kui me räägime elust maismaal, eriti maismaal, siis ilma seenteta siin seda ilmselt ei oleks. Sest ilma seenteta ei oleks taimed suutnud ilmselt maa peale ronida. See oli eelsalk. Jah, fotosünteesijad, ehk siis toona rohevetikad eelkõige, mis on taimed esivanemad. No nemad leidsid kaks viisi maa peale tulla, aga täpselt ei teagi, kumb ennem oli. Üks on siis jagalatena. Kuidas ma? Jagalat ehk samblikena. Samblik on ametlik sõna. See on kompleksorganism, mis koosneb siis seenest ja tema niitide, seene niitide vahel elavast vetikast. Jah, just nimelt, täpselt see on. Ja sellise seene kodu sees suutsid fotosünteesijad maismaal vastu pidada, sest seene niidid, kui nad märjaks saavad, siis hoiavad kaua vett kinni ja vetikad ei kuiva läbi. Ja teine meetod oli siis see, et seened hakkasid koostööd tegema taime juurtega. Ehk siis enam vähem nii, et see mingi vetika matt või peaaegu juba taimemoodi asi
selle juured koos seentega ilmselt olid vees ookeanis ja said sealt seene kaudu siis ookeanis toitu, sest maa peal oli paljas kalju. Ja. Ja samas need samad seened eritavad ka samblike seened kui ka kõik muud eritavad igasuguseid huvitavaid kemikaale, mis murendavad üsna hästi seda kivi ja mulla teke on ka suuresti ikkagi tänu seentele toimunud. Nii et ilma seenteta poleks ja taimed maa peale saanud. Aga seente teke, millal kuhu see meil läheb umbes? Ma ei tea. Seda peaks Urmas Kõljalagest küsima. Ma lihtsalt ei tea. No, ilmselt väga kaugele. Aga ma arvan, et on mingid ajad, kus ei ole veel enam võimalik öelda, kes on seen ja kes ei ole seen. Sest et see, keda me nimetame tänapäeval taimedeks, need olid ka mingisugused tegelased, eks ole, kes lihtsalt neelasid vetika alla, aga ei seedinud seda ära ja nii tekis taim, eks ole, koos oma fotosünteesi organiga. See organ, mida nad alla neelasid, oli sinivetikas ja nad ilmselt tahtsid seda seedida, aga juhtus nii, et ei seedinud. Ja see jäi nende sisse elama. Aga nüüd see karkass, mis neid sinivetikaid tänin edasi kannab, mida me nimetame taimeks. See karkass, ma arvan, et ta oli ühine eelane seentega, tähendab, et seened on siis need, kes oma sisse ei neelanud. Nendest arvan, need, kes seda vetikat sisse ei... Tähendab, see, kes see ära sai, selle vetika ära sai, see sai siis ligipääsu selle fotosünteesi tehnoloogiale. Just nimelt, fotosüntaatidele. Ta sai suhkruvabriku omale kehasse ja siis ta ei pidanud ise enam kedagi neelama, sest ori töötas. Ja huvitaval kombel see protsess käib pidevalt edasi, et neid juhtumeid on hiljemgi olnud, kus üks ori on seedimata jäänud. Aga see ilmselt toimus üks kord, see primaarne endosümbioosi akt, kus sinivetikas hakkas kellegi sees tööliseks. Aga mis... Seened. Kui ütleda seen, jah, et mis on esimene pilt, mis sul lööb ette? No esimene pilt on muidugi sügisel noaga metsas käia, aga kui nüüd me Kristjani raamatu ja selle jutu peale mõelda, mida me siin praegu räägime, siis et minul tuleb niisugune natukene filosoofilisem mõtteidu siia juurde, et Kristjan rääkis meile praegu seene koostöös taimedega, et see toimub tegelikult tänase päevani valdav enamuse taimeliikide puhul toimub see toitainete omastamine, toimub seente abiga. Mis on sealt juurte küljes? Just, see mükoriisa on selle asja nimi või eesti keeles seen juur. Ja selle asja nimi on siis sümbioos, kui kaks erinevat liiki niimoodi tihedalt koostööd teevad. Ja see on ka Kristjani raamatus kirjas ja mis on minu meelest väga oluline, on see, et Darwinist alates kuni möödunud sajandini välja oli valdav käsitlus sellest eluslooduse arengust ja evolutsioonist ikkagi see võitlus ja konkurents ja kaklemine, kes küünarnukkidega paremini jõuab trügida, kes jõuab endale pikema nokka või suuremad kihvad kasvatada, et see on nagu võidumees. Ja alles võibolla viimase mõnekümne aasta jooksul on tegelikult hakanud bioloogid ja ökoloogid pöörama tähelepanu sellele koostööle. Alates see koostöö ulatub ju alates sellest samast näitest, mis oli siin praegu samblikud, kus elab seen ja sinivetikas elab koos ühes liitorganismis, nii ütelda, siis see jõuab ju meieni välja. No, meie kõik me kolmekesi, kes me siin laua taga istume, me ei oleks suutelised toitu seedima, kui meie soolestikus ei elaks müriaad, kõik võimalike baktereid, kes aitavad meil seda teha. Meie elame tänu nendele bakteritele, need bakterid elavad tänu meiele. See on vastastiku kasulik koostöö. Kristjani raamatus on selle asja kohta öeldud win-win, on nüüd võit-võit situatsioon. Et see tegelikult on, kui me räägime ka tänapäeva globaalprobleemidest või millest iganes, on see niisugune uks, mis tuleks nagu alles avada veel, et kogu see asi ei seisne küünarnukkidega trügimises, vaid suur osa meie sellest maailmast, mida me tunneme ja kogu meie elurikkusest põhineb hoopis tükkis vastastiku kasulikul koostööl. See tuletab mulle meelde meie kolmas leht, mis oli...
ja kolmandas lehes oli intervjuu Merlin Sheldrake'iga, kes on kirjutanud raamatu Entangled Life või läbipõimunud elu ja selle loob intervjuu pealkirjul, et me oleme kõndivad ökosüsteemid, et no just see sama, mis sa otsene side sellega, mis sa just asja rääkisid. See on väga, väga õige ja väga hästi öeldud, ma ei olegi nii ja. Seda kuulnud, aga see on täiesti õige. Mina, no, mõtleme ainult mõne numbri peale. Meie, no inimese kehapinnal, minu ja sinu kehapinnal elab baktereid pidevalt, meile kasulike. Umbes sama palju, nagu meil on oma kehas rakke. Umbes sama palju. Sooltorus on neid seal 10, 12, võibolla 15 korda rohkem, kui meie oma keha rakke. Kui meil oma keha rakke. Ja, aga kumbad me siis oleme? Kas me oleme bakteriseltskond, kellel on tank, millega, kus saab rahulikult elada, soomus on ümber ja luugist antakse toitu ka kogu aeg. Ja sõidame ringi ja avastame uusi maid, leiame mõne tühja tanki, siis asustame selle ära. Ja me, ma ei ole sugugi kindel, kui võrra meie oleme need, kes me arvame ennast olevad. Me võime olla need samad tankid, itsitavad bakterid kõhus ringi, juhivad paremate toidupalade poole. Ja molekulaarbioloogidest ja rakubioloogidest tuttavad väidavad ka, et näiteks see, mida see inimene süüa eelistab, mis sulle maitse, mis ei maitse, see ei ole sinu enda määratud. See on sinu sooltoru mikrobioomi otsus. No eeldab üldse, et see sina on kuidagi määratud. No võt, kus see sina siis on? Mina tahan Napoleoni kooki süüa, no ei ole, tema tahab. Või miks me köhime, kui me haiged oleme? Sellepärast me tahame köhida või? Ei. Sellepärast, et meie patogeene bakter tahab levida. Ja see on tema kohastumus, panna meid köhima või kõhu lahti teha, et ta saaks sealt välja teisi nakatama. Nii et see vaba tahe on selle liikuva ökosüsteemi puhul ökoloogi jaoks juba üsna kahtlane mõiste. No, köhimine on veel lihtne näide, aga mõtleme näiteks niisuguse haiguse peale, mis on Eestis praegu nüüd praktiliselt ära kaotatud, see on loomade marutõbi, on ju, et mis iganes viirus või bakter seal on, mina seda praegu... Viirushaigus, jah. Marutõbi on viirus, jah. Et ühesõnaga see viirus paneb siis looma või ka inimese käituma niimoodi, et ta läheb peas segi, hakkab teisi hammustama selleks, et see viirus saaks levida. See on just nimelt selle viiruse tahe. See on viiruse kohastumus, jah. Jah. Et rebane muutumiks usaldavaks, rumalaks, tuleb sulle õu ja tahab pai saada ja siis lööb sulle ambad kätte. See on justki nakatumata rebane, nii ei tee. Ja see on väga tavaline, jah. Et need, kes tahavad vahe peremehest päris peremehed jõuda, need mingisugused patogeensed ja seda, viirused või need teevad lolliks ja uimaseks. Seda ei tee ainult viirused ja bakterid. Minu teada on ka seened olemas, kes seda sama asja teevad. Et ja, enda levitamiseks ajavad oma selle peremesorganismi peas segi. No, igasugu parasiitidele on väga suuri kavalusi. Ja. Aga kuivõrd raamat tõi meid kokku, et räägiks siis selles ka, et ma põhjusetasin kahekesi koos olete, need on tõenäoliselt mitu, aga üks minu jaoks pole kõige määravam on see, et Kaido, sa oled ju vähemalt ühe peatükki kaasautor ja ma saan aru, et su roll selles raamatus ei piirdunud vist ainult sellega. Et räägime raamatu sünniloost natuke rohkem. Et ma saan aru, et see vist oli, see oli juttu enne seda, kui mikrofon sisse läks, aga et kui, yeah. kui sa Kristjan ütlesid seda, et sa oled lugenud sissejuhatavat kursust ökoloogiasse, siis see oli minu jaoks kohe, et aha, see on väga oluline koht selle raamatu sünniloos. Jaa, aga nii imelik, kui see ka ei ole, on Kaido selle raamatu toimetaja kaasautorina. On, ja Kaido on selle raamatu toimetaja. Jaa, muidugi. Ja. Et ma ütleks, et tema roll oli muidugi seal tihti peale määrav selle raamatu ilme kujunemisel, aga veidral kombel on selle raamatu üks algpõhjus ja on ka peitub tegelikult Kaidos kuidagi moodi. Ja see oli 70 aastate lõpul, kui, ma ütlen, meie olime nagu lapseohtu noored tudengid, Kaido oli paar aastat vanem, aga erines teistest omavanustest seetõttu, et ta üldiselt mõtles maailma asjadele ja tal oli väga kindlalt väljakujunud maailma vaade ja ka mingi eetika koodeks.
ja tema alati ühistes õllelaudades, kui läks jutt filosoofile, poliitikale, millel sellisele ütles, et maailma parandamine peab algama ise endast, et teistmoodi see välja ei tule, et teisi parandada ei ole võimalik ka ise. Ja seega, kuna nõukogude ajal ise aus, ise olemine oli no selleks, et võimelised ainult väga tugevad isiksused, mina ei olnud näiteks, siis Kaido ka poliitiliselt pahandustesse sattus pärast seda, aga see jäi mulle kuidagi meelde. Ja kui need igasugu metsajamad, ökoloogia möödarääkimised, rohepöörded peale hakkasid ja Kaido hakkas seda toimetama, siis ma vist tegin Kaidole sellise ettepaneku, et maailma parandamine hakkab ise endast. Ei, ma ei mäleta täpselt, aga igatahes, et ma pean midagi tegema. No mida ma oskan, midagi muud ma ei oska. Siis hakkasin kirjutama nupukesi või samu üldökoloogilisi nupukesi ja Kaido oli lahkesti nõus neid ka avaldama. Võibolla see on kuidagi teistmoodi meeles, aga Kaido on see algpõhjus mulle olnud, miks raamat lõpuks ka sündis, sest nendest Postimehe kolumnitest see raamat alguse sai. Jah, et see oli siis ajast nüüd juba 4 aastat tagasi, kui ma olin Postimehe ajakirjanik ja toimetasin Keskkonna külge. Ja tegelikult, Kristjan, sa ise pakkusid seda. Sa helistasid mulle ja ütlesid, et kas juhk asi sulle sobib. Ja mina arvasin, et sobib küll ja siis seal ilmus niukene päris jupp aega, üks niukene veerg, mille pealkiri oli Maailm ja mõnda, mis seal sees leida on. Mm-hmm. Ja kui see ring hakkas nagu peale saama, siis ise enesest kasvas sellest ka välja mõte, et noh, peaks nagu raamatu tegema. Mm-hmm. Aga mul on selle raamatu tegemisega veel omal niukesed ilusad ja toredad mälestused, et see oli juba ammu otsustatud, et tuleb raamat ja toimetame ja anname välja ja avaldame ja vahepeal see asi nagu seisis, siis läks jälle mürinal edasi, aga minu suurem osa sellest raamatu toimetamisest toimus purjelaeva Admiral Bellinghausen pardal. See oli siis, kui me 2 aastat tagasi jäime selle Bellinghauseniga vaikse rookainel koronalõksu. Ja laevareederid andsid käsu laev koju tagasi tuua ja siis oli seal hea mitu kuud loksumist üle Atlandi ookeani ja siis enamus sellest minu toimetajatööst oli umbes niukses asendis, kus istusin küll lauad, aga jalad olid hästi harkis ja kogu see arvuti niimoodi kõikus mul kogu aeg ees koos minu endaga niimoodi, et mul on nagu seostub selle raamatuga praegu see kasi meresõit. Tahtsid sa lisada? Ei, võibolla seda, et jah, Kaido on ka tagasihoidlik inimene, aga mina arvan, et noh, Kaido nimi võiks seal kaane peal koos minu nimega tõesti vabalt olla, sest et selle raamatu ideoloogia ja ka see kuidagi see sisuline tase on lõppude lõpuks kõige Kaido määratud ja ta kraapis välja asjad, millest aru ei saanud ja käskis juurde kirjutada selgitusi, kui midagi oli liiga krüptiline. Mm-hmm. Nii et kui ma oleks seda üksi teinud, oleks seal tulnud mingi hoopis muu asi välja. Et ära minn nüüd üle kiida, mina ei teinud muud, kui esitasin lolle küsimusi lihtsalt, millele õnnetu professori härra pidi vastata. No, aga see on toimetaja töö, eks ole, et esindada lugajad nii palju, kui mina olen sellest asjast aru saanud. Aga et raamatu kandev idee siis, et kas seda oleks võimalik mõnda... Noh, ma rääkisin, kuidas mina seda vastu võtsin, et mul tekis paraleel selle oma esimese trükisega, aga et kuidas teie kumb, et kui seda raamatu kandvat ideed nüüd niimoodi lühidalt püüda kokku võtta, et kuidas te seda ise määrataksite? Ma arvan, et või aus vastus on selline, et kandvat ideed selles raamatus ei ole peale selle, et ta tahab olla rahvahariduslik toode, mida saab ilma suurema vaevata lugeda ja mis on teaduslik. Ja ausalt öeldes, kui ma neid kolumneid Postimehele kirjutasin, siis ma võtsin oma ürguvana selle ökoloogia loengu paperlehtedel konspekti välja, mis on suur patakas, ja siis mõtlesin, et 50 tükki teen ikka ära. Mm-hmm. Jagasin ta, umbes panin mingit paperikesed vahele, umbes 50 osaks, nii et 8 ja uuesti 8 ja uuesti 8. Mm-hmm. Ja siis igast sellest lõigust võtsin peamise teema, mis sinna sattus.
ja kirjutasin sellest sellise seekese, nii et ta on tegelikult niisugune kihiline läbilõige. Väiksed laastud, eks? Laastud minu ökoloogia kursuse kõikidest osadest. Ja nii ta on. Ja. Et selles mõttes väga-väga sarnane sellega, ja mis ma minu enda sellega, et ma sain ja, kohe selle. Ja üks idee oli veel, et mind on alati natukene pahandanud see, et Eesti koolisüsteem, ma mõtlen siin põhikooli ja keskkooli, on tänini veel jaotab loodusteadused sellistesse lahtritesse, mis nagu üksteisega üldse kokku ei puutugi. On bioloogia, on keemia, on füüsika ja matemaatika. Anglo-Ameerika maades on ammu sellest loovutud ja on selline aine nagu science, teadus. Ja see õlmab kõike. Ja ma proovisin olla seal nii-öelda science-lik või loodusteaduslik, mitte kitselt bioloogiline. Ja sellepärast ma palusin ka seal füüsikuid appi. Auline Peeter Tenjas on sinna ja mitu tükki kirjutanud, et seda vähemalt selle füüsikalise maailmaga kudagi, kuna evolutsioon on ka nii suur ja pikk asi, ja selle taustal on tegelikult tohutu tähtsed ja pikaajalised ka füüsikalised protsessid, siis kuidagi moodi kokku kõlaks. Nii, teine asja oli proovida koondada sellist, ta ei oleks nüüd bioloogia puhtelt, vaid ta oleks see loodusteadus või teadus. Mm-hmm. Laiem vaade ühes on terviklikum. Ja. Seda raamatut saab väga hästi lugeda, aga üksikute peatükkide kauppa, et seda ei pea võtma nüüd nii, et esimeselt leheküljelt alustan ja viimaselt lõpetan. Et võibolla minu jaoks natukene subjektiivselt on selle raamatu väärtus nagu eelkõige selles, et tohutu hea on vahepeal oma igapäeva siblimistest, toimetamistest, nendest pseudomuredest, millega me igapäev tegeleme, vaadata nagu suurt pilti. Kuidas Kristjan seal kirjutab, et see maailm, kus me elame, on sinivetikate maailm ja nende otsustest sõltub meie tulevik. Et need samad sinivetikad, kelle alla neelamisest siin natukene aega tagasi jutt oli, elavad ju oma DNA-ga nendes fotosünteesiga tegelevates taimedes edasi. Ja tänu nendele taimedele oleme meie söönud. Et ilma selle fotosünteesit ei oleks elu taolisel kujul, nii kui praegu me näeme, seda poleks olemas. Et seda suurt pilti ja suurt tausta tasub endale vahepeal meelde tuletada või milles siis, ütleme, lähme veel ajast tagasi, milles seisneb siis päristuumsete edukus. Päristuumsed olid esimesed, kes õppisid oma naabrit sööma. Alla neelama ja seedima. Mm-hmm. Et seda ei osanud ei bakterid, ei kes see teine seltskond, need arheed on ju, need ka ei osanud. Ei oska tänini. Ja et sellest võib ka siis nagu tuletada meie seda natukene vägivaldset loomust ja kõike muud taolist. Mm-hmm. Et sellised suured pildid meie igapäeva siblimiste kõrvale mõjuvad väga, väga nii-öelda kainestavalt ja mõtlema panevalt. Just nimelt, et see, et Homeros kirjutas 2359 oma teoseks. See on päris tõesti kainestav. Aga mul ei üks asi siit kõrva sellest seni kuuldust, et on toimumas pööre. Kaido mainis seda, et tarvinise olelusvõitluse ja loodusliku valikse see, mis seda rõhutas ja et nüüd on kusagil paarkend aastat, Spencer tõi selle, eks isegi tea kumb seal eespool, Spencer rõhutas seda ühiskondliku poolt, et see võitlus ja konkurents ja kõik, et nüüd on rohkem ökoloogias, ökoloogia ise rõhutab juba sellist sümbiootilisemat aspekti, et millal see pööre toimus, mis on selle sellised kuhu me selle võiks ajaliselt paigutada, mis on selle peamised tunnused ja võibolla ongi see küsimus, mida võiks siis proovida niimoodi. Jah, ehkki härra Darwinile on, ei tohi liiga teha, minu teada Darwin ise näiteks terminit olelusvõitlus või struggle for existence või ka see survival of the fittest välja ei öelnud. Ja. Aga küll on jah loodusliku valiku, kui evolutsiooni kriitiliselt tähtsa evolutsiooni mehanismi kohta. Oli ta esimene, kes midagi põhjapanevat ütles. Aga ilisemad
tegijad on sinna muidugi väga palju juurde lisanud, mida ka Darwinile omistatakse. Aga kahtlemata see olelus võitlus, just see sõna võitlus, oli toona meemine tohutult tähtis. Kõik peavad tohutult võitlema. Ja see oli kõik põhjus, miks varases ökoloogias esimene asi, mida hakati ülipõhjalikult uurima ja millel arvati kõik ökosüsteemid püsti seisvat nii-öelda või juhtmehanismiks peeti konkurentsi. Mm-hmm. Ehk siis võitlust või võistlust ressursside pärast või siis kas otsene võitlus või siis läbi ka ressursside ammutamise. Sa võid tiigi tühjaks juua niimoodi, et teine on teisel tiigi kaldal, eks ole, aga sina ajavad kogu või ära, siis sul on pikem kael, mm-hmm. näiteks või midagi sellist. Ja kogu, ütleme, eelmise sajandi keskpaigas ja veel 50-ndatel, 60-ndatel, isegi 70-ndatel oli konkurents, oli poolet ökoloogia sünnik või kooslus ökoloogia. Artiklid olid umbes konkurentsist. Mm-hmm. Ja see oli kõik nagu pidi konkurents ära seletama. Aga see pööre hakkaski kuskil eelmises sajandi 80-ndate alguses, ma arvan, kus see teadusse jõudis. Et see võit-võit olukord on evolutsioonis tõenäoliselt palju olulisem tegija või evolutsiooni mehanism olnud igasugune koostöö kuni sümbioosini välja. Sümbioos on eriti tihe ja intiimne pikk koostöö. Aga koostööd on ka igasugust muud. Põllumajandus on ka koostöö. Näiteks lehma ja inimese vahel. Aga see et läbi just sümbioosi ja mitte ainult sümbioosi, läbi üldse mutualismi või siis vastastiku kasu printsiibil toimuv evolutsioon, et see on tegelikult palju huvitavamid suuremaid ja tähtsamaid läbimurdeid tekitanud kui see sama võitlus. Mm-hmm. Sest et sümbioosiga tihti peale saab võitlusest lahti. Mm-hmm. Need bakterid, kes meie sees elavad, Need oma vahel seal mõdugi kätsivad, eks ole, aga nad on rahumeeli tankis ja neile antakse süüa. Ja meie oleme ka rahul, sest me saame taimi seedida. Mm-hmm. Ilma bakterit, et me ei saaks tseluloosist ju jagu. Meil ei ole tseluloosi lagundavat ensüümi. Tseluloos on ainult eeltuumsetel, ehk siis prokaryootsetel organismidel. Miski pärast ja meile pole see evolutsioonis, meil pole vaja olnud. Meil on alati bakterid kõhus olnud. Mm-hmm. Ja see, et see plus-plus või siis win-win on kõikide oluliste evolutsiooniste läbimurrete taga. Olgu see siis, või see, et me õppisime apnikuga elama, see on ka võit-võit olukord. See oli see kõige esimene tähtis alla neelamine, kui alla neelati keegi bakter, kes suutis oksidatiivselt hingata, ehk apniku hingamist. See on muidugi piltlik kujund, aga kuidas üks taim teenedest all, me räägime ju loomi, siis ju... No ei olnud, jah, see oli ikkagi keegi ainurakne, kes oli juba päris tuumne, kellel oli rakutuum. Rakutuum oli selleks ajaks olemas ja see omaette seltskond, ehk siis see domeen, on kolm suurt domeeni looduses, eks ole. Arhed, bakterid ja päristuud. Ja. Ehk siis eukarioodid. Ja need kolm domeeni ja siis üks ühe ilmselt ainu... See on nüüd esimene ütleme, taksonoomisega esimene... Kõige suurem jaotus. Domeen, ja. Ja domeenid osa neist jagunevad riikideks, näiteks päristuumsid jagunevad neljaks riigiks. Loomad, seened, taimed ja protistid. Aha. Protistid on prügikastus segaseltskond, keda ei osata kuhugi mujale panna. No, see on jah. Ja vanasti nimetati neid algloomadeks, aga kuna enamikul neist ei ole tegelikult mingid loomadega suuremat pistmist, siis on öeldakse tänaval protistid nende kohta. No ega see seeneriigi iseseisusdeklaratsioon, see viitab ka selle, et seente riik tekkis ju selles klassifikatsioonis ju üsna... Ja väga, aga ma ei oska öelda täpselt millal. Ja. Aga täiesti selgelt, aga muidugi suguluse mõttes on nüüd, seened on meile lähemad sugulased meile näiteks kui taimed. Seened on loomade
loomadele geneetiliselt lähedasemad mm-hmm. kui taimedele mm-hmm. aga jah see et üleüldse hapnikku rikkas keskkonnas ja hapnik oli ju kes ja hapnik oli sinivetikate elutegevuse mürgine jääkprodukt see on tapvalt mürgine ja hakkab panna sellega hapnik oli sinivetikate tegevuse mürgine jääkprodukt just nimelt jah hapnik sinivetikate tegevuse tõttu ilmselt paneks sinna natuke värvi juurde sellele lausele et see tundub siukene no kõige varasemat elu me kujutame ette üsna ma ütlen igavana tõenäoliselt olid fotosünteesi võimelised sinivetikad kes tegid ära pea suurem osa produktsioonist aga nende laipu ei osanud ega suutnud keegi piisavas koguses ära süüa. Et suurem osa neist laipadest jäid lihtsalt merepõhja vedelema. No neist on tänapäevaks saanud, neist laipadest on saanud strateegilised toorained nimega maagaas ja nafta. Sinivetikate laibad. Mm-hmm. Ja see nende fotosünteesi käigus toidetud hapnik jäi seetõttu üle. No tänapäeval, kui söödaks sinivetikad ära ja sellega hapnik seotaks uuesti süsihappegaasiks, süsiniku kõlge tagasi, eks ole, et hapniku ei jää üle. Aga toona jäi kõik see üle ja kuhjus see mürk. Ja olid siis esimesed bakterid, kes suutsid oksüdatiivselt hingata, ehk siis hapniku manuluse hingata. Selle hapnik oli siis see, mida meiegi oma arust praegu hingame. Tegelikult hingavad seda meie rakkudes elavad bakterid, keda nimetatakse mitokondriteks. Mm-hmm. Ja see oli see kõige esimene allaneelmine, kõige õnnestunum allaneelmine, tekkis mitokonder. Ja tekkis siis oksüdatiivne hingamine, raku hingamine, nagu me seda tänapäeval teeme. Ja ilma nende mitokondriteta oma rakkude sees me seda ka loomulikult ei suudaks. Siis me sureks hapniku kätte kohe ära. Aga sama küsimus sulle, Kaido, et see, ma saan aru nüüd Kristjani jutust, et ökoloogiline pööre ökoloogias toimus kusagil 1980. aastatel, et see üleminek, see nullsumma mängult võidu poole, et ma noppisin selle sinu jutust üles, et kuidas sina seda näed seda, et kes, mis nimed või mida, mis on sellised, kui me räägime pöördest, et no mis on sellised märgilised? No ma segaks vahel, et see pööre ei ole õige sõna, see on ikkagi sujuv olnud. No see on umbes nii, et mida rohkem uurida, mm-hmm. seda rohkem tuleb välja, et see võit olukord või koostusituatsioonis on evolutsioonilistes läbimurdes tähtsa. No, jah, näiteks ta on midagi triivilaatsemat rohkem vist küll. Jah. Aga et mis ikkagi, et mis seal, kes on võibolla tähtsamaid nimed või et ikkagi midagi sinna natuke rohkem sellest? Neid tähtsamaid nimesid oskab kindlasti Kristjan minust oluliselt paremini nimetada. Et aga minu jaoks seostub see kuidagi meie globaalprobleemidega ja, mm-hmm. ja inimese rolliga nende probleemide tekkes ja nende probleemide lahendamisel. Ja nüüd see sama, see konkurentsi ja koostöö vahekord. Et mul on tunne, et niuke see ühiskondliku loomana ja oma filosoofiaga inimene ju ühel poolt ta ju teeb täpselt seda, mida emakene loodus on kõigil teha keskinud. See tähendab, et trügida ja haarata kõige paremini ja kõige kiiremini kõige magusam suudeis. Mm-hmm. Et sellel ju kogu see konkurentsi mäng nagu töötab ja nüüd ainukene, mis on juhtunud, et inimene on olnud selle trügimise ja jooksmise ja haaramise kõikide nende tegemistega nii edukas võrreldes teiste liikidega. Et muidu on nüüd, käib asi niimoodi, et kui keegi muutub liiga edukaks, siis tuleb kohe kuskilt tasakaalumehanism. Kas seda vohavad seltskonda hakkavad sööma kõrgemad kiskijad,
või tulevad neile mingid parasiidid, haigused, viirused, igal juhul see vohamine võetakse kiiresti kontrolli all. Siis inimene on praegu nendest tasakaalumehanismidest nagu suures osas väljunud, et noh, kiskjaloomad meid praktiliselt ei söö enam ja me oleme ise kiskjad ja nende viirustega on ka asi kehvakene siin vahepeal nagu isegi paistis päikese kiir selle COVID-i ja koroonaga, aga see tegelane jääb ka vist lahjaks, et kuidagi inimese arvukust kontrollida. Ja, aga inimene hoolimata sellest, et ta on nüüd sellest tasakaalumehanismist nagu väljunud, käitub ikkagi samal põhimõttel võimalikult palju, võimalikult kiiresti ja teiste eest ära. Mm-hmm. Et seda käitumist ei ole inimene siiamaani muutnud ja võibolla nüüd ongi see võti selles, millest me siin äsja rääkisime, et kui veel kuni 80-ndateni tublid teadlased ei osanud sellele koostöö ja mutualismi aspektile piisavalt tähelepanu pöörata, siis äkki on just nüüd selles lahendus, et me peame nagu nüüd ükskord aru saama, et enam, me ei pea enam küünarnukidega trügima. Me oleme teistest liikidest, kes meiega noh, nii-öelda konkureerivad sama ressursi peale, me oleme niivõrd väljaspool konkurentsi kõigi teistega, et otsime hoopis koostöövõimalusi. Mm-hmm. Jah, täiesti nõus, aga siin tulevad nüüd mängu mõned asjaolud, mis teevad selle, noh, mind üpris pessimistlikuks. Selle kohta, et kui võrra on meil kui liigil võimalus pääseda sellest jamast, mida me siin praegu korraldame. Ja see on see, et inimkond on globaliseerunud. Meile on kätte saadavad noh, väga suur osa globaalsetest ressurssidest, olenemata kus nad maakeral paiknevad. Ja siin tuleb mängu selline kurb teooria või nähtus, mida on nimetatud ühisvara tragöödiaks, millest kindlasti kuulnud. See on see, kui ressursid on ühised, aga kasu, mis neist saadakse, on sügavalt isiklik. Sellisel tuhul tekib väga kiiresti konflikt, noh, mida on nimetatud ka tragöödiaks. Ja algselt see võeti termin kasutusele ülekarjatatud lamba karjamaad, eks Inglismaal, eks ole, kus kõik lambad oli juba peaaegu neljas roht või kasvand oli, aga siis ikka oli kasulik, kui keegi sai ühe lamba juurde, siis ta viis ühis karjamaale. Sest et noh, kahju lahjanes kõikide lammaste peale, kõikide omanikude peale, sest konkreetsest lambas saadud vilja ikkagi omanikule. Ja see tragöödia ei ole kuhugi kadunud, et on kogu laienenud. Praegu on nafta ja gaasi või muude, ütleme, fossiilsete kütustega on ju täpselt sama. Nad on tegelikult meie inimkonna ühised ressursid. Aga sinivetikate pärand, nagu me asja kuulis. Sinivetikate pärand, aga meile kõigile. Aga kasu saavad sellest need, kelle juhtumisi, kelle riigi alla need maarlad on juhtunud, eks? Või mitte juhtumisi, vaid kes on need näiteks ära vallutanud enam teiste käest. Ja no tõesti, nafta sheikidele ei ole mingeid teeneid absoluutselt selle nafta tekkimiseks, selle ka Norra kuninga perel või riigikorporatsioonidel ka mitte. Aga kasu läheb siiski sinna sellest, eks? Et see on sisse kirjutatud konflikt. Ja kui me vaatame tuleviku senaariumi, siis ega näiteks Hardin või kes selle see kirjutas, ega tema oli ka pessimistik, ta arvas, et läheb jamaks. No, ja, ta oli täiesti pessimistik. Sest ainuke võimalus, mida tema näeb, oleks maailma korda muuta. No, ühe valitsemise alla maakera panna, mis loomulikult iga praeguse aja inimese, no, arvad, see on täielik utoopia, eks ole? Täielik utoopia. Sest et ei kujuta ette, kuidas me nende naftaseikidega ühise valitsemise alla hakkame elama, eks ole. Kuda seda ei puhvetid juhtima hakatakse. Aga Hardin ei anna mingid muid väljapääsi, no ja ega mina ka ei tea. Ma arvan, et jama on ühisvara tragöödias on väga tõsine asi. Ja loomulikult evolutsioonilises mõttes on kõikidest suurtest jamadest ikkagi koostööga üle saadud, mitte nullsumma mänguga.
et noh , et kes nüüd kogu nafta endale saab , et siis ongi hästi , kui ma saan kogu maailma nafta endale , et siis ma olengi õnnelik ja see on mure murtud . ei ole , ainsad püsivad stabiilsed lahendused põhinevad looduses koostööl . samamoodi põhineb tegelikult koostööl noh , kogu maakera inimeste toitmine tänapäeval , sest et põllumajandus on üks mutualismi alaliik ja vast me toidame , kasvatame , hoiame , hellitame väga suurt hulka , ma ei tea , nisu , odra , kapsa ja sea ja lehma isendeid , keda maailmas oleks muidu miljoneid korda vähem . ja pakume neile , ütleme , kindlustunnet tuleviku suhtes , jätkusuutlikku populatsiooni , no ja siis natukene tapame need ära enne loomulikku surma , sööme ära . see on ka üks koostööliik tegelikult ja põllumajandus kui selline ei ole tegelikult seda maailma hukka ajanud . hukka ajab maailma ikka pigem nullsumma mäng ressurssidele , mis on piiratud . Et mina ei ole kah optimist , kaugeltki mitte , aga inimloomus paratamatult kuulub ikkagi ka see , et kui sa näed mingisugust häda ja õnnetust , siis sa proovid mõelda , et millised võiksid olla väljapääsud , et see minu siin see loosung , et tuleks konkurentsi asemel tegeleda koostööga , on ka üks niisugune meeleheitlik väljapääsu otsimine . Aga lihtsalt nüüd veel Kristjani jutu täienduseks või üks väike repliik siia juurde , et kui me nüüd veel kord mõtleme nendele sinivetikatele , kes on meile kinkinud need fossiilsed kütused , siis millel tegelikult see inimkonna tohutu edulugu põhineb no ? See inimkonna tohutu edulugu , mis on siis toimunud viimase saja-paarisaja aastaga , see põhineb sellel , kui me oleme noh , nii-öelda väljunud sellest samast noh loodusliku tasakaalu mehhanismide alt ja kõige muu alt , see on toimunud ainult sellele , et me õppisime ära õppisime ära jutumärkides sööma fossiilseid kütuseid , mida ükski teine liik teha ei suuda . ühesõnaga , me pistame praegu nahka mõnesaja aastaga selle , mida sinivetikad ja päikeseenergia abil tootsid meile miljoneid ja miljoneid aastaid . miljardeid . me oleme sahvrisse pääsenud . just , oleme sahvrisse pääsenud ja nüüd on see , et noh , et kust nüüd peaks siis tulema see kontrollimehhanism , on ju . sellele nagu kõik taandub . aga mõistagi , me oleme praegu ka ju rääkinud selliselt , et me positsioneerime inimese nagu looduse kõrvale või looduse kohale . sealt hakkab see pihta minu meelest . aga no ja tegelikult on just kolleegi professor Raivo Männiga hiljuti rääkisime ja tema kurjustas minuga , et miks ma seal kasutan kogu aeg sõna paari looduslik valik . see on natural selection , seda tuleks tõlkida loomulik valik . ja võtan patu omaks , nii kui ta seda ütles , sest see looduslik justkui tekitabki vastanduse , nagu meie poleks osa loodusest ja see midagi , mis toimub looduses , toimub evolutsioon ja meie vaatame seda kõrvalt . inimene osaleb evolutsioonis täpselt samamoodi nagu iga teine liik . ja me oleme ka loodusliku valiku ehk siis loomuliku valiku all kogu aeg olnud ja niimoodi me inimeseks saimegi tänu loomulikule valikule . ja selline vastandamine ei ole õige . ja lisaks , see on küll minu sügavalt isiklik arvamus , on , jäetakse sootuks kõrvale peaaegu sama tähtis evolutsioonimehhanism , nagu seda on loomulik valik . aga mis ei ole oma loomulik valik . ja see on suguline valik . Suguline valik toimub paralleelselt loomuliku valikuga . ja tihti tuleb ette olukordi , kus need töötavad noh , silmanähtavalt üksteisele vastu . tekib see konflikt . väga oluline koht tundub mulle , et räägime nüüd mõisted veel lahti , et mis on loodus , räägime siis loomulikust valikust või looduslikust valikust ja suguline valik , milles nad erinevad ja just see tundub olevat väga põnev koht praegu . jah , loomulik valik , see on evolutsioonimehhanism , kus pika aja jooksul säilivad selliste isendite geenid , kes on millegi poolest võimekamad ja suudavad oma
keerulise keskkonnaga paremini hakkama saada. See on kohastumine sellele keskkonnale, kus ta parajasti elab. Ja mujal ta reeglina elada ei oska. Ja see on kompleks igasugu, tohutu keeruline maailm on meie ümber pidevalt, eks ole. Sugulise valiku ainukene eesmärk on sobiliku partneri leidmine. Kõige parema seksuaalpartneri leidmine eesmärgiga saada. See on juba sümbiootiline mingi häälestus. No ei ole, sümbioosist on siin asi kaugel. Sugulise valiku mehhanisme on palju, aga igal pool, kus on sood, kus seksitakse nii-öelda, seal on ka suguline valik olemas. Suguline valik võib toimuda ainult lõhna kaudu, näiteks informatsioon, mida putukad saavad emase või isase kohta. See põhineb ainult lõhnale, feromoonidel. Võib olla suguraku tasemel, nii et emased paljunevad valimatult paljude isastega, aga hiljem mingi teadmata mehanismiga hiljem valivad õiges spermiselt välja oma õige isa nendest miljondidest spermidest. Eks ole. See võib olla võistlus. Ja see on meil juba väga ja see toimub alati isast. Võistlus ütleb meile midagi. Spordivõistlus. Kui me Ameerika komöödiaid vaatame, kes on kõige populaarsemad tüdrukute hulgas on ikka tublid spordimehed, eks ole, spordipoisid. See on see, ega spordimehed ei pingutaks hirmsasti, kui naised pealt ei vaataks. Ja suguline valik on, ja ka võitlus, otsene võitlus. Ja mis kõige olulisem, on olemas selline termin sugulise valiku teoorias nagu handicap. Handicap tunnused ja handicap käitumine. Ja tükk aega ei suudetud tegelikult seletada seda ära, kuidas evolutsioon on viinud näiteks sõhti tobedusteni nagu maja paabulinu saba, kõige uhkem näide, eks ole. Ema, see on nüüd see koht, kus see loomulik ja suguline valik hakkavad vastu. Ja handicap tunnuste puhul nad on, handicap tunnuse idee ongi, et suguline valik käib vastu, sest et isased, kes kannatavad välja, neil on jõle allpoole, nad ei ole kohastunud oma, nad paistavad hästi kiskettele silma, nad on kohmakad, kulutub tohutult toitu ja ressurssi läheb, et seda saba püsti hoida ilusena, läikivana. Aga kui sa seda kõike suudad, siis järelikult sul peab ilgelt hea tervis olema. See peab ikka väga kõva mees olema, väga hea tervisega, väga hästi leidma ressursse, et sinult tasub poega saada. Su poeg on ka tubli ja hea tervisega. Aga handicap ongi see, mis teeb teid tunnused ausaks. Seal ei saa võõrast, need on tunnused, kus ei saa ennast võõraste sulgedega ehtida. Inimesed ja pluffima on kõik isased kanged. Ja tihti peale emased ei näe seda pluffi läbi. Aga handicap tunnused on see, kus pluffida ei saa. Kui sa ikka suure lakaga lõvi ja talud ära need miljonid parasiidid, kes siin närivad seal karvkatteal ja sul on tohutu palav ja alb olla. Kui sa ikka veel elus oled ja ikka tubli oled, siis sa pead kõva mees olema. Seda ei saa teeselda. Handicap ei saa teeselda. Ehkki inimese maailmas leiab väga evolutsioonistel ökoloogidel on selline termin inimeste jaoks nagu smoky bar syndrome. See tähendab seda, et kui sul tegelikult neid omadus ei ole, mida naine oma laste isalt tahaks, siis sa kutsuta suitsusesse baari, kus on hästi vali muusika. See on täis suitsetatud, kus keegi lõhna ei tunne ja kus on nii kõva muusika, et rääkimist ka eriti ei kuule. Ta ei saa teada, kui loll juttu see räägib. Ja siis petabki ära, pane veel uhked rockari riided ka selga, eks selle all on mingisugune kidur, alva tervisega loll pea. Aga vahel õnnestub see laps seal smoky baari taganurgas ära sigitad, eks ole, ja siis on edukas pluff. Aga see on ainult inimestel niist, et teised küll proovivad. Aga enamasti ei tule see bluff nii hästi välja. Aga see töötab sugulisele valikule vastu. Ja ma arvan, et see on ka põhjus, miks inimkond hukka läheb. See on see, et meestel on alati olnud aega maailma asjadega tegeleda, mida naistel ei ole. Ja seal see suguline valiku uhkeldamine, rikkus, need on sugulise valiku tunnused. Kui sul Ferrari on, sa saad valida tüdrukut. Kui sul ei ole Ferrarit, siis on keerulisem. Et seal raamatus on olemas ka peatükk niisuguse toreda pealkirjaga nagu miljard aastat seksi. On nii. Et see siis... Ei jäi silma.
leiutati siis tõepoolest umbes miljard aastat tagasi see, et... leiutaja on teada? Ei tunne esiklikult, aga et pooldumise ja pungumise asemel siis tekitati niisugune geenivahetus eri organismide vahel. Pungumine, pooldumine ja pungumine. Yeah. Mm-hmm. No need olid jah, mittesugulised. Ja mittesuguline paljunemine taimede hulgas on ka tänase päevani ju väga levinud, nii et... Aga no seal on igasuguseid toredaid näiteid ja toredaid jutte. Minule meeldis seal, noh, mulle meeldis seal palju, aga üks koht, mis praegu meelde tuleb, on see, kuidas siis Kristjan seletab ära, et see sama nagu praegu oli jutt, et võitlevad alati isased, üks kõik millisele tasemele, milliste elusloodus rühmade juurde me ei lähe, on ju niimoodi. Ja et see tuleneb ikkagi väga üheselt sellest põhimõttest, et sugurakke on lõputult palju ja munarakud on loetud... Seemnerakke on lõputult palju ja munarakud on loetud ja väga väärtuslikud. Mm-hmm. Ja sellest võime me rääkida igasuguste tänapäeva naisõigusluse probleemide ja palgalõhedeni välja, kõik see tuleb ühest ja sellest samast asjast, mitte millestki muus. Mm-hmm. Ja seemne rakke ei maksa midagi. Ja seda võib pilduda igale poole. Aga munarakuga on olendid on väga pirtsakad. See otsus on neile väga kaalukas, mis nad alati teevad. Just. Isa selle reeglina mitte, sest et paari suhtes elavaid liike on ju looduses üli vähe. Monogaamia. Kes meil tulevad üldse siin? Monogaamiden arvesse inimene. Noh, terve rida linde. Nii ja... Lindude hulgas väga tavaline. Asso. Pigem valdav. On monogaamia ja lindude monogaamia väga tugev. Aga mis saad see põhjendus või kuidas seda selle üle on kindlasti juurendud? Põhjendus on väga lihtne sama, mis inimese puhul. Muidu surevad lapsed ära. Tähendab, ilma selle sidem, et kui mõlemad vanemad ei hoolitse, kui isane jätab hoolitsemise laste eest maha, mingi tihased, siis pesakond hukkub. Üksinda ta seda oma programmeeritud mune ära ei hoolda. Need, kes on monogaamsed, need vajavad nii ema kui isa tuge. Ja kui üks ära langeb, siis on kutu. Ja inimesel samamoodi. See on, evolutsioonilised ökoloogid väidavad, et see on seotud tohutu suure ajuga eelkõige. Mm-hmm. Sest et aju on tohutu kulukas organ, erakordselt kulukas, tahab väga palju suhkrut kogu aeg ja naised üksi sellise ajuga kodanike üles ei kasvata. Selleks on pidevat mehe abi vaja ja see ongi monogaamia põhjus. Ja noh, siit kohe edasi, et nüüd tänapäeva maailmas, kus me elame enneolematus heaolus ja kus tegelikult lapsed saavad üles kasvada niimoodi, et ei pea mõlemad sugupooled sinna panustama, siis loogiliselt ja loomulikult ei ole ka seda eluaegset paarisuhet enam vaja, nii nagu me näeme ka enda ümbritsevate sõprade, naabrite ja sugulaste juures. Et ma olen ise mõelnud, tegelikult ju on ka inimühiskonnas on ju kõik need asjad, need sotsiaalse käitumise viisid on ju tingitud vajadustest. Alates sellest, et seal kunagi, kui oli vaja tugevat sugukonda, tugevat perekonda, siis oli seda vaja ikkagi ellujäämiseks ja kui praegu on see ellujäämine on nagu enesest mõistetav, et siis ei ole ka need sugukonna ja peresuhted enam nii tihedad, nagu nad omal ajal oli ja lapsed kasvavad üles ka siis, kui need kasvatab kas ainult isa või ainult ema ja olen mõelnud, et üks asi on veel, kus tegelikult ikkagi jääb see märk külge või isegi kui märki ei jää külge, mis on siis nagu öelda siis olelusvõitluses nagu tõsine probleem on ikkagi veel lastekodu lapsed. Mm-hmm. Et muidu ei ole vahet, kas sind kasvatab vanaema üksinda ülesse, vanaisa üksinda ülesse, mingisugune tädi või onu, igal juhul sind üles kasvatatakse ja saab sinust inimene. Et lastekodu lapsed saavad, muidugi loomulikult saavad ka neist inimesed, aga ikkagi see on oluliselt niisugune suurem müür, millest neil tuleb nagu üle ronida või läbi minna võrreldes kõigi teiste. Ja. No Toomas Paul on kasutanud, mina olen seda kuulnud tema käest, et aga et mõiste bürokaamia, mis on tulnud siis monogaamia asemel, et see, et me elu
et me peame elu võima- , et see , et naistel on võimalik või enamasti naistel , vahel ka meestel oma järglasi üks üles kasvatada , on see , et on lihtsalt see riigi ja see tohutu bürokraatlik tugi siin taga , et kui see ära võtta , siis on ja, siis on ju vesi kohe ahjus . Riigi tugi , aga lihtsalt noh , üleüldise heaolu tase võimaldab seda . nojah , mis võimaldab seda riigi tuge . Võimaldab ka riigi tuge . seda riigi tuge pakkuda , jah . kõike muud taolist . aga muidu jah , on polügaamia ikkagi on palju sagedasem . ka imetajate hulgas on ju inimesed peaaegu ainsad , kes nii monogaamsed on . muide , näiteks roomajate hulgas on üks liik , monogaamne liik teada . üks , jah . ja see on harilik käbiloom . see elab Austraalias . harilik käbiloom ? jah , ma olen teda looduses näinud ja ma teadsin , et see on käbiloom ja ühte nägin , siis ma ütlesin , et minu info järgi peaks 10 meetri kaugusel olema abikaasa . ja hakkasin tegema niisugust spiraalset tiiru ja umbes 5 meetri kaugusel . mismoodi see elukas välja näeb ? ta on üks nii pikk , niisugune 20-30 meetrine sisalik , kuna ta pea , soomustega kaetud , pea on ikka käbikujuline , seetõttu nimetatakse ka käbiloomad . aga nad magavad näiteks üksteise kaisus ja moodustavad eluaegseid paare . ei lähe kaugemale kui mõnikümmend meetrit üksteisest elu jooksul , nii et . aga miks see täpselt nii on kujunenud , seda ma ei oska öelda . aga lihtsalt see on näitena , kui harv võib kuskil loomarühmas olla monogaam  no meil on , täna me peame natuke varem lõpetama , et siin on paarkümmend minutit , noh , kuskil pool tundi maks on siin veel jäänud koos olla , et peab hakkama mõtlema , kuidas seda jutuajamist tõmmata kokku , et me siin seetest räägime , mul tuli teine saade meelde , kus Martin Soobel käis ja seal ta käis siis , see oli viies saade , Ülo Niinemetsaga ja saate nimi oli Mitmekesisuse mitu mõõdet . Ja mind on , ja mind reaalselt see huvitab , see lugu , et kui me nüüd paneme AK või Päevauudised sisse või ükskõik millise kroonujaru me kuulame , et seal on see mitmekesisus on ette ja taha ja küll see on oluline ja aga siis me näeme alati , siis me näeme seda , et kui läheb ökoloogiaks , sest siin on meil see Excel , et süsinik on kõige taga ja siis kaob see mitmekesisuse jutt üldse ära  ja et kuidas need asjad nüüd nagu või et kui me siin oma ühiselu organiseerime , et siis on nüüd praegu on meil see Excel ja et see jutu ja kõik teeme nüüd selle järgi , et kuidas teie seda ühest küljest seda mitmekesisuse joru ja teiselt poolt sellist järjest no, reduktsionistlikumat tegelikkust . Kuidas teie seal , kas te näete seal vastuolu nende kahe loo vahel ja kui näete , siis milles see räägib või et see on mind pikalt huvitanud see asi  nojah , ma võib-olla alustan sellega , et noh , me , maakera põleb mitmest otsast korraga , kumbast otsast sa kustutama hakkad , noh . see on maitse asi mõnevõrra , kas magamistuba on armsam või köök , kus sul rohkem kallid koduriist on , aga süsiniku probleem tähendab , eks ole , inimese põhjustatud kliimamuutusi  mille kiirus on praegu hävitavalt suur lihtsalt , ehkki selliseid numbreid me evolutsioonist nagu praegu taevas on süsinikku , seda oleme palju hullemaid , mitte meie ei ole näinud , vaid neid on olnud . aga see kiirus , millega praegu toimub , see tähendab seda , et evolutsioon ei jõua järgi . et see on krahhi moodi sündmus , kui teda vaadata nüüd selles evolutsioonilise aja või geoloogilise aja perspektiivis , siis see on tohutu kiire krahh , nagu plahvatus  meile tundub , et noh , plahvatuse ajal parajasti elame , et mis siin ikka plahvatab . aga noh , liike sureb välja praegu 100 kuni 1000 korda kiiremini , kui seda evolutsiooni loomulik kulg võiks eeldada . nii et see plahvatus ka käib parajasti . käib antropotseeni massväljasuremine , öeldakse selle kohta . sama kiirusega umbes nagu need suured massväljasuremised vanastigi on olnud . mis siin lähim paralleel on võtta ?
no viimane suur enne meie inimese tekitatud oli kriidiajastu lõpp, mis ta numbrid jäävad halvasti meil 66 miljonit aastat tagasi umbes. Kriidiajastu lõpp, jah. Kriidiajastu lõpp. No siis plärsatus. Dinosaurused said hukka muulgas, jah, aga muidu ikka väga paljud teised ka. Aga siis selle põhjus on teada. See on meteoriit, mis latsetas Mehiku lahte. Jukatani põld. Jukatan on merepõhjast üles lükatud kiviunnik. Aga kui nüüd tuua see lähemale praegu elurikkuse teema, siis Kaido küll... Ma küsin, oli see 60 miljonit? 66 miljonit, Kaido metsateemat ei tahtnud spetsiifiliselt üles võtta, aga kui tuua elulise näiteid elurikkuse tähtsusest, siis minu tänapäeva metsandusest on kohe väga hea näide võtta. Metsamehed kurdavad meeletult, et on kuuse ja koore ürask. Sööb nende metsad ära, tapab ära ja peavad nad seepärast ruttu maha võtma. Aga seda probleeme ei ole metsades, mida majandatakse püsimetsanduse looduslikus moel, paremal moel, ilma lagerajateta ja puupõldudeta. See on puupõldude haigus. Ja võt, see oli huvitav, me rääkisime enne. Et kui sul on rähnid kohal ja on mitmekesine puistu, mina ei tea, Kaido on metsaomanik, kas sul on kõik kuskil üraski kahjud nii suured, et see peaks metsel latakaid maha võtma, ma ei tea. Aga see on puupõldude küsimus, see ei ole. On üraski kahjud olemas praegu igasugustes metsades ja selle need... No, aga näiteks rähnid on need looduslikud vaelased, kes seda suuraksid. Rähnid ja sipelgad. Rähnid ja sipelgad, jah. Aga see, siin me läheme nüüd jah teise teemasse, kuhu mina praegu minna ei tahaks. Aga ma hakkan uuesti nüüd peale... Aga lihtsalt eluline näide elurikkuse tähtsusest. Jah. On liigid... Kellel on liigid ja nii edasi. Aga ma lähen nüüd sinna tagasi, kust Hardo oma küsimusega alustas ja sõnaga süsinik, et me siin mõni aeg tagasi rääkisime seda, et see süsiniku nii-öelda kasutusele võtt, akkumuleeritud süsiniku kasutusele võtt ongi inimliigi... No see safri... Just täpselt, edulugu ja selle alus. Mm-hmm. Ja nüüd, kui öeldakse, et me peame süsiniku taevasse paiskamist kas vähendama või ära lõpetama, siis see tähendab ju tegelikult nii-öelda 180 kraadi teist suunda. Ja nüüd tekib see niisugune paradoks, on ju, et ühel poolt inimene ütleb, et tuleb 180 kraadi pöörata ja tuleb jõuda sellele kliimaneutraalsusteni ja ma ei tea, mis kõikide asjadeni veel, aga samal ajal ei olda nõus loobuma sellest küünarnukkidega trügimise ideoloogiast. Mm-hmm. See tähendab, et majanduskasv võib ikkagi jätkuma. Ja nüüd siis tulevadki need täielikult absurdsed muinaslood, kuidas selle rohepöörde abil peab majandus ikkagi jätkuvalt kasvama, mis on nii-öelda võimatu. Mm-hmm. Kui me tahame pöörata nii-öelda tagasi selle ja hakata atmosfäärist süsinikku siduma, siis tähendab see igal juhul majanduse langust, meie tarbimisharjumuste kokku tõmbamist ja kõike muud taolist, millega praegu inimene kuidagi ja mitte mingit moodi nõus ei ole. Ja kui me nüüd siia veel paneme kõrvale selle, et Rio de Janeiro konverentsist saab just parasjagu täpselt mööda 30 aastat. Kas juba 92 oli? Või? Just. Oli küll, just. Vaat, ma mäletan. Arnold Rüütel käis seal 92. aastal. Ja siis võeti ka vastu ju maailma esimene kliimakonventsioon 30 aastat tagasi. Vahepeal on tekitatud igasugused Kiotod ja süsiniku kvoodikaubandused. Ja kui me vaatame seda, mida mõõdetakse Hawaii saarel Mauna Loa vaatlusjaamas, siis süsiniku kontsentratsioon atmosfääris on kasvanud nende 30 aasta jooksul täiesti ühtlase sirge tõusuna. Et me võime praegu öelda täiesti julgelt, et see Rios alguse saanud protsess, 30 aastat on üks inimpõlv, on praeguseks läbi kukkunud, et küll on keerutatud hiigel hulka raha ja küll on väga erinevad seltskonnad on selle raha pealt rikkaks saanud,
aga selle mõju nii-öelda sellele, mis toimub atmosfääris inimtegevuse tulemusena, selle mõju on null. Mm-hmm. Meie tavaline reaktsiooni muster on see, et kui midagi ei tööta, siis teeme seda sama, aga veel 10 korda intensiivsevalt. Just. Mulle tundub, et see on just see üldine muster, mida me näeme. Optimism ei taandu. Ja et... Et no, see kõik, minu, eks me kõigil on mingid autorid, keda me siin, aga no, minu mõtlemist ütlen selle üldse nendes loodusteemadel on kõige rohkem, mis kõige viimasel ajal mõjutanud, see sama Charles Eisenstein, kelle raamat nüüd tuleb, ta tuli küll siin Swedbanki sarjas juba välja, nüüd ta tuleb ka meie värvides, et tema seisukoht on see, et kogu see süsiniku kaubandus ja kõik see kasvab välja samast hoiakust, mis on need probleemid üldse kõigepealt tekitanud. See on see mõtlemine, et me võime teha seda, mis meil parajasti pähe tuleb, et kui puu üsi ei seo süsiniku, siis teeme tolmuime ja kui kellegil õnnestub veel näidata, et tolmuime on tõhusam süsiniku sidumisel kui puu, et siis paneme aga tolmuimejatele hagu alla, et see tundub ju mis... Noh, siin me jõuame nüüd ikkagi paratamatult, kuhu ma jõuda ei tahtnud ühesõnaga, et jõuame metsani välja, et noh, kõige absurdsemad minu jaoks on need tublid inimesed, kes siis propageerivad, et tuleb rohkem metsi raiuda selleks, et võidelda kliimaprobleemidega. Just nagu kliimaprobleemid oleksid tekkinud sellest, et vähe metsa rajuti. Et selle kohta on ka olemas Kristjani raamatus mõned ilusad lõigud, mis mulle väga meeldivad. Mälu järgi tsiteerin praegu, on siis Kristjanil öeldud umbes niimoodi, et ei maksa muretseda, et kui me näeme lageraie tühjust, siis me võime olla kindlad, et see metsatäis süsiniku on taevas, mitte kuskil mujal. Ja kui ta ei ole juurtega maakeeles kinnistatud taevas, jah. See vähene, et sul, mõtleb, aga ehitame maju, vaata need, paneme püsivalt paika, kaua üks puu maja kestab, 100 aasta pärast ikka võetakse maha. See on köömes, eks ole, 100 aastat ette taha. Aga jah, metsa raiumine õisel eesmärgil kliimat parandada on sügavalt naeruväärne. See on ju lausa jabur, eks ole. Mul tuleb meelde, viimase ajal tuleb pikker järjest rohkem ja rohkem meelde. Võtame metsa maha, et siis me saame panna noorametsa kasvama, see hakkab jube hästi süsiniku siduma. Sama, mis me just taevasse viskasime. Kas teile tuleb meelde Padavere uudised või? No eks see RMK reklaamikampaania, kus oli see harvesteri mees, oli kliimakangelane, eks see ongi nüüdki pikritaseme asja täiesti selgelt. See on see, et parandamaks elanikkonna varastamist toidainetega otsustati Padavere saeveski ümber nimetada Padavere lihakombinaadiks. Ja see on meie ju... Kõledki hea paraleel. No on ju. Ja ikka see, et need sotsialismi viis põhilist vaenlas. Rahvusvaheline imperism ja kevadsuvisügistaid. Aga see on nüüd jälle see küsimus, et nii kaua, kui me praegu murrame edasi nüüd selle vana küünarnukkidega trügimise ja konkurentsi loosungjal, siis me võime neid kvoote jääda ostma ja müüma. No sellest ei muutu mitte midagi, et kui üldse kuskil saab mingi väljapääs olla, veel kord ma ei ole optimist, et siis tuleks pigem otsida praegu just seda neid sümbioosi kohti ja neid kohti, kuidas me saaksime ennast ümbritsevate liikidega, kes meie ümber elavad, seda saavutada seda neid win-win olukordi. Ja see on seda, mida Charles Eisenstein nüüd, peab hakkama loodust armastama. Et siin teist lahendust ju ei olegi, et seni kaua me vaatame teda tooraine laona, see saab ju... Aga muidugi mina olen noh, nii kui pessimist eelkõige selle võrra, et ma ühtepidi ei kujuta ette seda, millest siin Kristjan rääkis, et kogu maailm on nagu ühtse valitsemisel, aga teisipidi ma ei kujuta ka ette, et tänapäeva lääneliku demokraatia tingimustes, kus enne iga järgmist valimist lubatakse veel paksem võikiht leiva peale määrida, oleks võimalik siin nagu mingid muudatusi teha. No, sellest 4-5 aasta tsüklis. Ja. No, eks loomulikult, kui maailma poliitikat vaadata, siis
no a la Donald Trump, kes on tüüpiline nullsumma mängu esindaja, eks ole, maailmas on lõplik hulk ressurssi, mida rohkem neist Ameerika endale saab, seda parem. Et kui me otsiksime sealt vastaspoole tegijat, kes oleks siis see võit mängija, no mingil moel Euroopa Liit on püüdnud omavahel vähemalt tekitada olukorra, kus on võit olukord kõigil riikidel, eks ole. Aga et seda nüüd kujutada globaalseks, see on küll väga keeruline. Ja. Aga Kaido mulle kunagi õpetas, et maailma parandamine algab ise endast. Ja, oma seal... vajaduste ja soovide piiramised ei jõua mitte kuhugi inimkond edasiselt jamast, ma arvan. See ikkagi... Ja see peab olema iga inimese. See peab kasvatusega tehtud. See ei laia, ei raiska, ei taha, ma ei tea mida. No ei ole kuskil välismaal huvitavam tegelikult olla kui Eestis. No täna majad, autod, kohvikud. Vaatad ära, tuled tagasi, midagi sa ei võitnud. Aga kütust, lennuki kütust läks kõvasti üles ja muldmetalle. Aga seda... See on kasvatuse küsimus. Nagu armastuski, kes on võimeline armastama, kes mitte. Enne seda saate algust väljas tänava peal rääkisime Kristjaniga ja ma küsisin, et kas ma eksin või kas on olemas niisugune ökoloogiline termin nagu ökoloogiline lõks, et ma olen nagu just kui kuskilt kuulnud, mis peaks siis kirjeldama niisugust olukorda, kus üks liik käitub täiesti emakese loodusele poolt ette nähtud mängureeglite järgi, trügib küünarnukkidega, teeb seda teist ja kolmandat ja sellest hoolimata mingil hetkel on ta siis olukorras, kus ta on, kus ei ole nagu väljapääsu. Kristjan ütles selle peale, et tema teab või kasutab terminit evolutsiooniline tupik, aga see on põhimõtteliselt sama asi ja lõppude lõpuks ärme unustame, et liikide väljasuremine on... evolutsioonis pidevalt toimuvas. Mingi osa liikidest, ka ilma selle plahvatuseta, mis praegu toimub, ka mingi osa liikidest jõuab ikkagi oma eksistentsi lõpuni. Nad on siis saavutanud selle lõksu või tupiku seisundi, kust nad edasi ei pääse. Ja noh, minu arvates küll on praegu inimkond oma tegevuse ja toimimisega osanud ennast mängida sellesse lõksu või tupikusse ja nüüd on meie põlvkonna ütelda, kas sellest leitakse väljapääs või leita väljapääsu. Ja veel kord, et ma olen pessimist. Ja. Mul tuleb see ühispõllu või ühisvaratragöödi ja käis läbi, on sama nimeline laast kunagi ilmud postibesnes kassinurinates, ka sees ma tuli meelde üks Alfred North Whiteheadi tsitaat, mille ma on siin 10 minutit jäänud, et ma loeks selle ette võibolla mediteeriks siis sellel teemal. Sitaat ise on järgmine, et kaasa haarava tragöödia põhiolemus ei peitu kurbuses, vaid sündmuste käigu pühalikus alastamatuses. Saatuse paratamatust valgustavad inimelu juhtumid on aga tõepoolest kurvad, sest pääsemise võimatus tehakse meile näidendis selgeks just läbi selliste juhtumite. Et see kraak... või teiste sõnadeks, et seda ilmselt ma konteksti ei mäletan, aga seda viitab tähendab Kreeka tragöödial, et seal ei ole mitte kurbus ei ole selle asja tragöödia määrav tundus, vaid see, et sündmuste käik on moirad määravad selle, et isegi Zeus ei saanud moirade vastu nii vähe, kui ma olen viimasel selle Kreeka asjadega siin olude sunnil tutvunud, et mis te sellest kas, see on väga, väga sügavmõtteline, kui ma sellest õigesti aru sain, aga ta rõhutab seda, et kurbus ei ole nagu mängumees sõigest tragöödias, vaid ja, just see, ta ei ole defineeritud. See halastamatu sündmusti järjekord, just. Halastamatu paratamatus ja siit paralleeliks võib, keegi gravitatsiooni jõudu või ütleme elektromagnetilist vastasmõju ei pea ei heaks ega halvaks, ei kurvaks ega kurjaks, eks ole. Nüüd organisme on selliseks kujundanud evolutsioon, nagu nad praegu on, ja see on täpselt sama halastamatu mehanism, seal ei ole midagi pistmist hea ja halvaga. Hea ja halvaga on meie sotsiaalsed suhted,
on seal on sellised terminid ja need on igal pool keda armastatakse, keda vihatakse, aga mehhanismid, mis meie elu lõpuks kujutavad, kui liigi elu, kui inimese inimliigi elu, need on täpselt sama alastamatud nagu gravitatsioon või mingid muud. Olles evolutsiooni objektiks, ei saa sa loota, et need mehhanismid et evolutsioon ei saa kellestki mööda minna. Nagu ütleb minu sõber professor Peeter Hõrak, evolutsioon on midagi, mis elus asjadega lihtsalt juhtub. Point. Lihtsalt juhtub ja me oleme elus asjad. Meiega juhtub ka evolutsioon ja selle mehhanismid on täiesti halastamatud. Nagu kreekad köödeski. Nad viivad paratamatult mingisuguse suhteliselt julma lõpplahenduseni. Enamasti. Igavesi liike ei ole. Ja sellega peab arvestama. Me ei juhi oma elu organismid või liigina. Nii nagu me arvame. Me oleme samamoodi evolutsiooni produktid. Evolutsioon kestab. Loomulik valik käib edasi. Ka inimese kallal. Ja see on halastamatu. Ja ainult, et need evolutsiooni toimemehanismid ja protsessid ja tulemused on nii, toimuvad nii pikas ajaskaalas, et ühe inimese eluaja jooksul selle seda nagu tajuda on suhteliselt võimatu. Jah. Nii tead, sugulise valiku protsessi me näeme küll hästi pealt. Et muutuvad juba meie silmaal, jah? Need võivad väga kiired olla. Keegi seltskond vallutab teisi, saab võimule ja on väga oluline sugulise valiku argument. Sina, vaad, Tšingis Kaani näide on selles raamatus, eks ole, kelle pidi olema miljard järel tuli, eks ole. Aga miks just Tšingis Kaanil? Miks mitte Puuseppi Vannil? Sai palju lapsi. Miks? Evolutsioon, suguline valik. Aga muutis maailma sellega. Väga kiiresti. Millal see Tšingis Kaan elas? Viljut. Mõned sajad aastat tagasi. Jah, selles skaalal on ta ka aega elab, läheb sinna ikkagi kaks minutit enne seda, ei mis asja, paarkand sekundid. Ja mõned väidavad, et see ole, et 80 maakera elanikkonnast on Tšingis Kaani otsased järel tulid. Väga oluline evolutsiooniline tegija. No vaat, siin on teine lause, mille me oleme mõelnud ühte ja teistpidi ja praegu ta tuli jälle mulle meelde nüüd seoses selle, et see Kreeka tragöödia teema tuli sisse. Eks see Sheldraki lause ühes loenguses alguses, mis mul, mis on nüüd Rupertide ja Merlini isa, Merlini nimi käis siin läbi, et me oleme sügavas kriisis, sest meie kaks fundamentaalset paradigma või kaks fundamentaalset reaalsusmudelid ujuvad teine teise ka kokkupõrke kursil ja üks on siis see Kreeka mudel, mis ütleb, et see on see halastamatu järje, halastamatu sündmuste käiku, halastamatu paratamatu, see teine on siis Kristi või see Jeruusalema mudel, mis ütleb, et meil on siin ka kusagil tahtevabadus ja asjad ja üldse see evolutsiooni mõiste tuleb ikkagi nii-öelda mütoloogilise tasandil seata, et meil on punkt A ja me liigame punkti B ja et orjusest välja ja siis tõotatud maa peale. Et kuidas see võikski olla viimane selline, katsuksin 5 minutiga kokku tõmmata, et kuidas, ma ei tea, kas te selle peale olete mõelnud, mina poolt selle peale üldse varem mõelnud, aga et näed, meil seal on, kui me hakkame vaatama oma praegust asjakorraldus, siis selle kaks sammast tõenäoliselt on, et Ateena ja Jeruusalem ja kuidas... Ja, no Jeruusalem ka kui kristluse algkodu ja nüüd mitte ainult kristlus, ma arvan, et ka teised suured religioonid on tegelikult olnud mõnes mõttes täiesti mõistetavad sammud sellelt organiseerimata tohututelt tapatalgudelt ja küünarnukkidega vehkimisest ja mõekadega vehkimisest mingigi võit olukorrani, mis on kuidagi moodi reguleeritud, näiteks moraaliga, 10 käsu ja muude asjadega, ei tohi tappa. Eks ole, väga uued asjad, miks ei tohi tappa? No, kõik on tapnud ja miks mina äkki ei tohi tappa? Aga need on olnud suured läbimurded, mis on inimkonna praeguse tsivilisatsioonini aidanud. Kas ilma kristluseta oleks praegu tsivilisatsioon, samas nad on jälle karuteene teinud, sest et kui tõesti nüüd lääne tsivilisatsioon pidada otseselt kristluse produktiks, siis no ei ole väga hästi läinud. No ta ei ole, tal on see teine sammas ka, see Rooma ja Ateena on ja see pole kuhugi kadunud. See pole kuhugi kadunud ja see nende vahel see
ega ei oska , Kaido , tahad sa mõtiskle ka sellel teemal ? no Kaido on loodusrahvaste juures palju käinud , võiks olla , kes ei ole kristlased . jah , see , jah . mina ei ole kristlane ja olen tõepoolest käinud ringi ka mitmesuguste loodusrahvaste juures ja kindlasti on väga oluline roll sellel , milline meie tänane maailm on . mina isegi ei vastandaks siin praegu antiikmaailma ja Jeruusalemma mm-hmm. vaid viiksin selle ühe nimetaja alla , mida kunagi kadunud Uku Masing ütles selle kohta , et nad on mediterraansed kultuurid yeah. . Et need mediterraansed yeah. kultuurid , nende panus nüüd meie on ka ju europotsentristlik ütlemine praegu , et meie maailm , tänapäeva maailma toimimisse on muidugi määratu suur ja see mediterraane kultuur kindlasti on andnud oma väga olulise panuse ka sellele , nendele , mis probleemidega praegu inimkond silmitsi seisab ja nendele lahendusi otsib . et aga selles raamatus siis see peatükk , kus on minul nagu väikene kaasautorlus , et seal me siis kirjutame kõige viimane . Eelviimane . Eelviimane . Et seal me kirjutame siis niimoodi , et samas kindlasti on olemas maailmas loodusrahvaid , kes käituvad kas siis päris keskkonnasäästlikult või oluliselt säästlikumalt , kui seda meie täna igapäevaselt teeme . Seda ei maksa ka idealiseerida , on ka loodusrahvaste puhul , niinimetatud loodusrahvaste puhul neid keskkonnavaenulikke käitumisi olemas . aga mis on nüüd kõige olulisem , on see , et teatud nii-öelda siis see konkurents ja eluvõitlus toimub ka inimühiskonna ja nende inimühiskonna sees ja populatsioonide vahel ja reeglina need sootsiumid , populatsioonid ei ole olnud edukad . et edukas praegu maailmas on just nimelt see kultuur , mis sai alguse sealt Vahemerest , kas ühelt poolt Vahemerd või teiselt poolt Vahemerd , polegi nii tähtis praegu , see on praegu laiutanud üle kogu maailma ja selle kultuuri noh , nii-öelda siis selles evolutsioonilises tupikus me praegu oleme mm-hmm. . jah , seda võib tõepoolest on ikkagi ühe maailma nägemise , ühe maailma käsitlusviisi sügav ja mulle tundub ikkagi täiesti vältimatu kriis , et sellega me vist paistame siin kõik olevat ühel nõul ja mismoodi me siit ennast välja tagurdame . noh , ma ei tea , mina olen selle teadmisega elanud juba mitu aastat , et siit on vaja lihtsalt mingit erakordset imet , et siit noh , terve nahaga pääseda , mida see aga üldse ei tähendaks , eks , aga ma ei tea , mis see teie . Esimese sammuna me peaksime suutma nagu loobuda sellest , et meie elu peab minema iga päev järjest paremaks ja külluslikumaks ja rikkalikumaks . või see lihtsalt selle paremuse definitsiooni või seda definitsiooni muuta , et kui see paremus seisneb lihtsalt suuremas hulgas asjades , mida me endale järjest ostame , et siis muidugi , kui seda nihet ei toimu , siis ei ole mitte mingisugust lootust , mina ei näe , tähendab . jah , pessimistlikuks juba läks , siis ma näen igasugu võimalusi , kasvatusega saab ju tohutu palju ära teha . kõik need suured meemid või need , eks ole , mida me religioonideks , maailma religioonideks nimetame , need elavad ju kasvatuse peal . ja haridus ja kasvatus . aga on asju , paraku , mida ei saa kasvatada üldse . ja need on sugulise valikuga seonduvad asjad . nii kaua , kuni naised ümber mõtlevad , millised mehed on seksikud , kas Ferrari'ga taskud rahast pungil või ütleme , kirve sõlal oma kodumetsa kõmpimas , et aiamaalt asju võtta , eks ole , et kuni nende Ferrarisid eelistavad , aga sa ei saa sellele pahaks panna . Need näitavad ressursi valdamist ja neil on vaja , neid ei huvita muud , lapsed peavad olema terved ja üles kasvama jõukas peres hea arstiabiga .
ehk et Eesti pidi olema seal ühispõlvkonna kuidagi naisi mitte hoolima , mitte seksikaks pidama neid mehi , kes naudivad seal püramiidi tipus seda maailma kurnamist . No see on juba tõenäoliselt järgmise saate teema , aga täna meil tuleb praegu tõmmata asjale joon alla , et suur-suur tänu teile , et leidsite aega tulla saatesse . Aitäh Kristjan Soobele , aitäh Kaido Kama , et oli väga huvitav oli vestelda teiega ja tänan ja loodan , et on ka huvitav kuulata ja tõmbame siis joone alla ja lahkume veel suuremate sõpradena , kui me enne olimegi , nii et . tänan kutsumast . Ja aitäh .